lokukoti constitution neclose yecawe uthi xa usiva kuyoba ingabe uThixo uyathetha nokulo mntu uThixo akathethi uthetha iconstitution yeli lizwe ezi zinto zizawuphela zilahleke ushiyeke uThixo madoda sinamachule elizwe amachule elizwe tyalike amachule elizwe amachule elizwe okuqaphela nomuntu ofikayo etyalikeni sinamachule njalo ecaweni sinamachule ecaweni abantu bafika ecaweni ambone lo mntu uba uyafika kwake kwafika waphi kwaThixo kuba kungenzeka uba njengoba usithi wena uyafika lo mntu yena uThixo xa ebalayo ebala uThixo umfiki nguwe kudala uhle lapha kanti umfiki oyena mfika apha nguwe lo kudala lapha ngoba xa libala izulu bashumayeli alibali njengoba sibala izulu yiloo nto ngizekhala uDavide athi zibali ingasuke zibali intsuku zethu ngoba kayiqondi kahle le nto yoba nokaThixo ngoba uThixo wenzeka uba njengoba ulapha ecaweni ungusihlalo apha ecaweni emfanele ubala ixesha uba kudala ungusihlalo etyalike kanti ngapha xa ujikela kwincwadi zezulu zithi incwadi zezulu ufika izolo ecaweni wena kuthi kudala ulapha kanti zibala zona ngolwa hlobo zona awuyeka madoda mandiyeke nyhani nje ngoku hayi mandiyeke nyhani madoda mandiyeke nyhani kodwa ungaphulukani nobutyoba hamba xa usuka kulo mngcwabo hamba uzikhangela usetshe wena ke bazalwane xa ndiyekayo asingobantu bokujaja uba mntu ujajayo lilikuThixo kodwa xa ufika etyalikeni uyayiva mfundisi uMbokodo uyayiva kuba kakade singababingeleli uThixo uthembe thina ngale nto yakhe umva xa umnika umthandazo umve xa umnika uthandazo umve sithi lo mntu undifumele ezantsi Thixo uqonda uba apha ityiwa apha ibisengenasongo uve njengoba zimpawu ezezithi ityiwa ikhona yona kodwa ayinasongo ngoba xa ufika ngena mfundisi uMbokodo kuba ungalazi ingomso funeka uba xa uyinikwa uzilahlele ngoba awuyazi ingomso uba uzawuphinda ube khonana kubana beyazi ulila kazubakho kubana beyazi yiloo nto xa uyinikwa nento ecaweni funeka uyikhongozele uthi nkosi yam bendingubani mna ngoba le nto xa uyinikwayo mhlawumbi ungayinikwa ngomso bana basahluka napha ibanetyiwa nto zakuthi iyeza nceda and ityiwa yena bazalwane mayingaphulukani nobutyiwa yabona ke xa iphulukana nobutyiwa nto ayiphulukani ngoku kodwa iphulukana kancikane hayi ayiphulukani nawo ngoku kodwa kancikane bathi abantu abakujongileyo bekujonga uhamba kude bathi ingathi engumshumayeli nje lowa kanti waphulukana netyiwa bathi abantu ingathi engumama webhatyi nje lo bathi abantu wethu waphulukana netyiwa xa uhamba ngoku goduka ungaphulukani netyiwa ndaka mfundisi nantsi into yokugqibela ngizayishiya ebangela uba amaKrestu namhlanje wave sithi iphulukane netyiwa nasi esinye sesizathu xa ebhala uMarko uqala athi ngezikhubekiso adresa lo mcimbi ngoba amaKrestu namhlanje ayakhubeka namhlanje ufuneka icawa ihlala izole kuthiwa sicela abantu abathile mabahambe bolanda umama ubani amaKrestu athile namhlanje ayalanda izole icawe kufuneka uba mayihambe yolanda loo mntu icawe yolanda loo mntu icawe umntu yomlanda endlini inkonkozi icawe ihlale phantsi icawe izigobi icawe into esikwazi ukwenza nto ngaphandle kwakho ubingakhi uyahamba umngama wazibhaqa ubunetyiwa wathi wazibhaqa ubunetyiwa wakhayisa ngetyiwa
uqhayisa ngetyiwa athi ndinikwa ityiwa yokuvuma kamnandi umbone ngenye imini ecaweni ezolile ngelo xesha wanikwa ityiwa mina ndifuna apha nomvumane sithi ndifuna ubona uba izawuvakala nale cawe ivakala nale cawe ngelo xesha wanikwa ityiwa ithi ibhayibhile ivuliwe abantu benqanela ilizwi likaThixo ahlala athi ndifuna ubona uba ngubani ozawutsiba ngelo xesha wayinikiwe ityiwa akahlale ahlala ngayi badinga abantu ilizwi likaThixo ekhona athi xa goduka azingomba isifuba athi fila icawe ngoba kuyavakala uba ndithethanga sinalo ngqaki kule tyiwa sinalo ngqaki yabona ke into esuke yenzeke xa unayo le tyiwa ekunikile uThixo qonda le nto uyinikweyo ayoyakho uba ungayiqonda loo uba le nto uyinikwayo ayoyakho hamba uyobuza xa kuzawuzala uJohane uzawuzala uJohane uba wenzani uThixo wenzani ntoni emntwini xa izawuphuma uZekariya ephuma endlini umbingeleli obekwazi ubheka esibingelweni aqhumise kodwa ngoku umithe uJohane xa ingena ecaweni ephuma uZekariya abantu bamazame ukuthetha noZekariya uZekariya uthetha ngezandla athetha uZekariya ubuThixo into yenzayo usuke lo mlomo ucula kamandi wakho awuvala uThixo usuke uThixo lo mlomo wakho ushumela kamandi sive uThixo awuvala uThixo into esuke yenziwe uThixo mfundisi umbokotho akavesi kenze yonke into yakuyeka wena abheke empompeni uThixo abheke empompeni apho iphuma khona le nto afika avala impompo uThixo uthi xa uvuma ecaweni bathi abantu bangemva bemane besithi amadoda wayevuma sive nje kwenzeka ntoni kanti madoda yaphela ityiwa ingxaki yecawe leyo ingxaki yabantu uThixo ababuse ngetyiwa nantsi enye impawu yokugqibela uzibaqaphele ngayo uzibaqaphele ngale nto enye into uzibaqaphele ngayo xa befikayo ecaweni ngoku beqala uhlala ngaphambili ecaweni usuke namhlanje angene angene kukuzithanda ayohlala ngemva ecaweni funeka abantu becawe basokola apha kumane kusithiwa nganomthatha ngoba ufuna ubukela uba uza kwenzeka ntoni uba ihleli ngemva ewethu ungahlala ngemva yahamba inqanawa kaThixo izinto ke zimpawu ke zaba bantu abaphelelwa sisongo ityiwa yawo xa iphela uqala ezo zinto umve esithi xa ngaye ecaweni umama bebhatyi ehlele endlini yakhe uthi behlele endlini yakhe le bhatyi yam ndayigqibela kudala andikwazi ubheka ecaweni ngoba ndayigqibela kudala ibhatyi uhleliswe seso sizathu sebhatyi awayigqibela kudala kanti elibele kugcina ibhatyi nje isongo setyiwa siyaphela elibele kwenza loo nto nje uzathi xa ithatha ibhatyi ebuyela kuThixo xa kuThixo kusithiwa mama ndithandaza uve nje ukuba umkile kumadinga kaThixo ngoba waphelelwa yityiwa xa sihamba sigoduka sibheke emakhaya ndicela abakuni ukholo malungabi sizinalo ukholo malingabi sizinalo ukholo makungabi kwixesha loba nexa uyakwazi oba eli xesha uzubonakala ecaweni ude waziwe uunderstandwe yicawe mandiyeke ndigoduke mandihambe sigoduke sawa masigoduke loza kuthi masigodukele kodwa into ungaphulukani obutyiwa bakho hamba mfundisi yabona ke abantu
abake badlala ibhola bayazi umuntu kahleli ixesha elide kadlali ubuhleleli ixesha elide ukadlali igames ungasifumani igame xa ubuyela egemini abantu bayaqaphela uba benqatyelwe zigame kanti wena kuhle kuwe uba igame yakho awudlula imntwini usuke njengecawa uthi siyakudumisa Thixo siyakuvumba inkosi hamba khuthala maqela hamba Madiba xa ndiyeka into zakuthi yabona ke Shabalala xa ecaweni kuye kuthiwe ecaweni abefundisi bayakhetha ayikho loo nto niphikise mhla watsho lo umuntu ozikhethayo kumfundisa ecaweni nguye abantu bathi lo mfundisi ingathi uyakhetha xa ungababuzayo ba wakwancokola nalo mfundisi uthi uyakhetha uzawuthi kuwe ndimbonela kude yintoni isizathu soba ambonele kude umfundisi wakhe umfundisi wakhe kodwa uthi ndimbonela kude umbonela njani kude umfundisi wakhe nansi le ndithi leyo uqhawula amaciko umfundisi uya kuye